Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa wĩoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 14 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2025, mũthenya wa Valentine's, kana mũthenya wa ala mendanĩte. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku weethĩwa wa kwaĩla. Nĩ mũthenya ũla twakũsĩĩa kũndũ kwingĩ andũ matembeete na mawonany'o ma wendo, yaani mekĩte ngũa ndune. Ndyĩsĩ we wĩilye ata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩũthokya nĩ kana wĩthĩe nĩtwaũmanyĩthya. No ũtũkwatie ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩngĩ, no ũtũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Katwamba ũkũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi kĩvathũkany'o, evo Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kwendea Raila Odinga kwĩka nesa kulanĩ sya AUC. Aatĩĩi ma kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui kũteta kana nĩmeũvathũlwa nĩ ala maminĩte kũnengwa mawĩa nĩ silikalĩ. Ũiiti kũũngama kwa kavinda sivitalĩnĩ wa Makĩndũ mũsyĩ wa Martin Mugambi ũitata kũthamĩĩw'a kwa ũthĩnzi wa mwĩĩ wake. Na mbee wa atwai ma mota sya bodaboda 400 kauntinĩ ya Kitui kũkwata maũvundĩsyo na license sya matukũ aa. Vilingi wa maũvoo. Nĩtwaũthokya naitũ tũũnengeleelye ĩlaa ya maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Vatialĩte masaa mavũthũ, mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga amanye kana nĩũkũkwata ĩvuso ya kũtongoesya ĩlembeta ya Africa. Yu atongoi kuma ngalĩko kĩvathũkany'o sya ũteti vaa Kenya nĩmooneka mayũmba ivathũkany'o syoo sya ũteti woo vaa Kenya na kũmũkwata mbau Raila, kana Raila kwosa mwanya ũũ wa AUC ũla ũkũsindanĩwa nĩ andũ angĩ elĩ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩmamũkathĩĩa Raila, maimũweta ta mũtongoi wa kwĩkwatw'a na wĩna kĩeleelo kĩseo kya kwaĩlya ĩlembeta ya Africa. Ĩngĩ maiweta ũsindi wa Kenya ta ũkwĩthĩwa na ũunĩko mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Ũteti wa AUC na ũtonganu wa Raila kũsinda wĩonekana kwĩthĩwa wĩna kalata kanene nthĩnĩ wa ũteti wa vaa mũsyĩ kũsonga ũu na mbee, na vatialĩte masaa ma kũtala kula itwaĩw'e. Ũla ũnaĩ mũnini wa president ũnang'uthũlilwe kuma kĩvĩlanĩ mwakanĩ mũvĩtu Rigathi Gachagua nĩwatangaasa nesa mũũngamo wake ũeleeke kwa ũtheu. Gachagua eweta Raila nĩwe ũsũngĩo mũseo wa ĩlembeta yĩĩ, aiweta ethĩĩtwe mũkitĩi mũnene wa Africa vamwe na andũ mayo. Ũtũmani ũũ wa Gachagua ũendee na kũmũkathĩĩa Raila, aiweta kana ũsindi kwĩ ũnĩ ũkethĩwa wĩanĩsyo wa mawendi maingĩ ala Raila wĩthĩĩtwe ayendea ĩlembeta yĩĩ, na ũkethĩwa ũsindi mũnene kwa Kenya. Ateo, ũw'o nĩ kana ũtetinĩ wa vaa mũsyĩ, Gachagua na Raila methĩĩtwe matesa kũotanĩa mwaki ikonĩ yĩmwe. Nĩ mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu, vala itulumo sya maandamano ma mũika wa Gen Z syamũtiie Gachagua aũngamĩle mataanĩsyonĩ ĩtina wa silikalĩ ĩmbya ya broad-based yĩ na ateti ma ODM nthĩnĩ kũseũvw'a. Gachagua ailasimĩka kwĩtĩkĩla maũsũngĩo kana ũnyanya wa Raila na President William Ruto ũyaĩ ũsiĩĩka o na vanini. Rais wa nne Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia baba ni mtu mzuri, tukabishana na yeye. Huyu rais wetu amekuja amesema baba ni mtu mzuri. Sasa marais wawili wakisema baba ni mzuri, mimi naweza kupinga? Naweza kupinga? Hata mimi nasema baba ako sawa. Ũneeni ũũ ũyaĩ na ũito o na vanini, nĩ kwĩthĩwa ũnyanya ũũ wa Raila na Ruto nĩw'o ĩtina wesie kũmwĩkya nza wa silikalĩ kwĩsĩla mũtalatala wa kũmũvetanga kuma kĩvĩlanĩ, na kuma mũthyanĩ wa mwaka mũvĩtu ethĩĩtwe na mũvango mũlũmu wa kũtwaĩkya vinya wa ODM ngomenĩ sya kĩũteti sya Raila ta ĩlembetanĩ ya Western kũvikĩĩa o na ĩlembetanĩ ya Nyanza. Raila ametumia kura yenu, ako kwa serikali, anatumia kura yenu, anaenda AU. Kila wakati ametumia kura yenu. Why can't you just use your vote to negotiate directly? Na mimi ningetaka niseme, nimeona viongozi, huyu waziri Eugene Wamalwa, huyu Cleo Malala, huyu gavana wa Trans Nzoia anatembea. Ni viongozi ambaye nikiwasikiza, nikiona vile wanatamka, nikiona vile wanaendesha siasa yao, kwa maoni yangu ni viongozi mnaweza tegemea kuunganisha jamii ya Waluhya. Sasa pale kwake tutapambana. Hata sisi tutakuwa hapo. Baba akienda, ile itabaki pale tutang'ang'ania na wewe. Si tutang'ang'ania? Kwa sababu hata there are some guys who came to see me from Siaya. Wanasema, they came to my house. Wanasema, "Sikia, Riggy G, sisi, our loyalty is not transferable. Sisi ni watu ya baba. Akishaenda AU, tuko free, tuko free." Na sisi vile tunaona yeye ni mtu ya kusema ukweli, tunaweza elewa. So, even that Nyanza, baba akienda, will be there also. Kwa ngalĩko yake, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ũla kwa vakuvĩ myaka 15 wĩthĩĩtwe na ũendee kũkwatĩĩa vakuvĩ ũnyanya wake na Raila, ũtũmaninĩ wake nũweta Raila e na ũkũmbaũ mũnene ta Nelson Mandela kũkitĩa Africa kĩ maendeeo sektanĩ syonthe. Aiweta mawoni ma Raila vamwe na manifesto yake syonthe nĩsyĩkwĩtĩkĩlĩka nĩ kĩla mwene nthĩ ĩlembetanĩ thĩno. Ũtũmani ũũ wa Kalonzo ũendee na kũweta kana ta mũnyanya wa Raila nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũteti ya Azimio vaa mũsyĩ, e na mũĩkĩĩo Raila nũkũete ũũmwe, mũuo na ngwatanĩo katĩkatĩ wa malembeta na nthĩ sya Africa, na kwoou emwendea ũsindi mũnene. Kalonzo ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ ethĩĩtwe ailũmĩlĩĩlya ũtetinĩ wake kũsonga ũu na mbee. Ve na mwanya mũnene wa kũtambany'a vamwe na ODM savalĩnĩ yake ya kelĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ, na Raila asindĩte na atasindĩte AUC, nĩwaĩle ũthyũmũĩa ũteti wa vaa mũsyĩ na aitangaasa kũmũkwata mbau. So are you saying, in effect, because you feel if Raila does not get the chairmanship, if it plays out that way, that he should retire from active politics in Kenya? I will advise Raila to retire. And back who for opposition leader? Of course, it will be his choice. And if he chooses to be with the people, he will support us. But if he wants to support Ruto, of course, we will deal with them both. So we have taken the decision, say, let us get Raila's election done over with, and then we reconstitute our new coalition. That will take into account ODM. Anyanya ma silikalĩ kwĩsĩla mwavuli wa broad-based, ayumbe, maseneta kũvikĩa ona magavana nĩmakwatĩanĩa na Raila kwĩ ũmũnthĩ kũya Addis Ababa nĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Ethiopia kũmũnenga vinya mbee wa kula ii kũtwaĩwa kwĩ ũnĩ. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ we wĩ na ũtũmani wĩva kwa Raila Odinga kavindanĩ kaa weteelete kula sya AUC kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ? 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana athũkũmi ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa ngavana Wavinya Ndeti kwambĩĩsya walany'o ũla ũnenganĩte mwolooto wa mĩthũkũmĩle na kũsisya mavata moo kana Machakos County Public Service Policy Documents. Aineena na athũkũmi kuma ngavanĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ yake, Ngavana Wavinya nĩwaelesya kĩũyũ kyake kwa kwona athũkũmi ma kaunti maithũkũma myaka mingĩ vate kwambatw'a ndeve na angĩ kũlea kwambatw'a ndeve o na ĩtina wa kwĩtha mongelete kĩsomo kyoo. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ elesye kana oosie ĩtambya ya kũseũvya mĩtalatala na mĩao ya ũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, ĩtina wa amwe ma athũkũmi kwĩtha mananyamaĩte mũno, mathũkũmĩte kwa ĩlungu ya myaka mĩasa, makosete kwambatw'a ndeve, o ũndũ ũmwe na angĩ kwĩtha vate mawalani maseo ma ũndũ maĩlĩte etha maithũkũma, ũndũ ũla ũnatũngĩte ĩtina kĩthito kya amwe. I have heard the cries of many employees who have gone up to 10 years without promotion. And when I came, I met the doctors. And we had a very long chat. And I could really see the pain in their eyes. I saw it very unfair. Their cry was real, and I worked on it. We have others who are about to retire, having stagnated on the same job group through the years of service. Yaani uliandikwa miaka 30 years ago, Until sasa, you're still getting the same. Is that fair? The 10 HR policy documents we have launched today are a testimony of our commitment to doing the right thing. You have heard the presentation of the earlier speaker. We are pulling in the same directions. My government will also continue investing heavily on training and capacity building on our staff in order to enhance staff potential and capacity to offer better services to wananchi. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana yu, ĩtina wa ũseũvyo kwa mĩtalatala ĩno nzaũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩkwĩtha ndĩambatya ndeve athũkũmi ala methĩĩtwe mathũkũmĩte kwa mbee wa myaka ona 10 mataesa kwambatw'a ndeve kuma silikalĩnĩ mbĩtũku. All 86 staff who will be retiring in 2025 to be promoted with immediate effect. Following staff members who have suffered from delayed promotions will all be promoted effectively 1st of July 2025. Those staff whose promotions have been delayed for 7 years. The staff that promotions have been delayed for 7 years are 222. 222, miaka 7 mtu hajapromotiwa. Nimesema hao from 1st of July, promotion with immediate effect. Nake mũandĩki mũnene mũveanĩ wa silikalĩ sya mũtiũko, Terry Mbaika, aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kyu nĩwaelesya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩseo na yĩũtetheesya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũvikĩa ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. The most important asset we have is the human resource. Of course, with its four components. But governor putting structures in place makes it even easier to manage. And that is exactly what we have done. We still have cartels in public service, but we are getting ourselves out of that with initiatives like what Machakos County has done today. In 10 years, and now in the third term of devolution, it means people are not looking at priorities, because we should not be talking about this now. We should be reviewing. I was actually asking Governor, is this a review or first time document? And she told me most of the documents are new, all of them. So you would ask yourself, how do you run an institution like that? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa White House kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee nĩ kana aatĩĩi ma kyama kya UDA kaũntĩnĩ ya Kitui yu meteta kana nĩmeũvathũlwa nĩ ala maminĩte kũnengwa mawĩa nĩ silikalĩ. Matongoew'e nĩ ũla waĩ MCA wa ward ya Yatta kwa Vonza, John Kĩsangaũ, nĩmaweta kana ũthũkũmi wa silikalĩ nĩ athũkũmi amwe ma asu molotetwe nĩ ũkũsĩĩe kĩthito kĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza kaũntĩnĩ ya Kitui, kana nĩũsiĩĩe kĩ-maendeeo, na vala aingĩ matũla mũtĩ nzeke ila ikũweta kana nĩvatonyeka minista wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua akavetangwa silikalĩnĩ ĩtina wa kũweta kana kũvutwa wĩa kwa Penina Malonza kwaumanie na amwe ma atongoi ma Ũkamba. Aatĩĩi ma kyama kya UDA kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmo malũkya kĩo kyoo kwa kĩla maweta kana nĩmaendee kũvinyĩĩwa nĩ ũthũkũmi wa kyama kĩĩ na ũla wothothetwe nĩ anyanyae moo ala manengetwe wĩa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. Maineena na andĩki ma maũvoo mũkaawanĩ ũmwe sokonĩ wa Kĩũsianĩ Kitui Rural, matongoew'e nĩ ũla nĩ MCA wa Yatta kwa Vonza John Kĩsangaũ, nĩmaweta kana amwe ma atongoi ma kyama kĩĩ kya UDA methĩĩtwe mate ũthũkũma kwa vamwe na aatĩĩi ma kyama kĩĩ isionĩ sya ndũanĩ, maiweta kana maithĩĩtwe maisukumĩa mawandĩkanĩo moo na Mũsumbĩ William Ruto mbee wa atanamba kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ, maũndũ ala waĩle kwĩka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ĩla mũsumbĩ ũkĩte Kitui, okĩte Kitui kũka ũtethya andũ ma Kitui. Na andũ ma Kitui nĩ kana matetheke nesa, nĩtĩkwenda twĩ na umoja. Nũndũ Mũswaili asyaa, umoja ni nguvu. Nĩtĩkwenda tũekane na siasa sya syama, tũekane na siasa sya kĩmena, tũekane na maũndũ maingĩ, na twĩeteela mũsumbĩ tũmũthokye Kitui atwĩke nesa ta mbaĩ ĩmwe yũmbanĩte. Kwoou twĩkũlya andũ maitũ, our leaders, let us unite. Tweteele mũsumbĩ President William Ruto twĩ united, Nĩtũkwona Mũsumbĩ aitambũka mpaka Kisumu, kũndũ kũnaĩ opposition, na ndongoi syaku siikwatana nũndũ wa kwĩtha nĩkwenda maendeeo. Kwoou o naitũ twathokewa, tĩkwatane tũthokye Mũsumbĩ. Ĩngĩ nĩmaweta kana ndongoi syĩthĩĩtwe ivalũkya ũthũkũmi wa silikalĩ ya oyu, vamwe na kũmakonany'a kwĩthĩwa mayũkitana na kumbũla kana nĩkwĩthĩĩtwe na mbũmbano sya kĩmbithĩ sya amwe ma atongoi ma kyama kĩĩ kya UDA ala makwenda minista wa Labour, Doctor Alfred Mutua avetangwa wĩanĩ. Ala maweta nĩ ũkũno mũnene kwa Mũkamba kwasya mwanya ũsu, meiweta kana kũvutwa wĩanĩ kwa minista Penina Malonza kũnothoothewa nĩ kelele ya amwe ma atongoi ma kyama kĩĩ kya UDA kuma Ũkamba. Nĩenda ũtavya athũkũmi maitũ ala ma silikalĩ nene ma national government, ala manengetwe wĩa nĩ Mũsumbĩ President William Ruto, kana nĩtwĩthĩĩtwe tũimasyaĩĩsya. Mambĩĩie na mũthama. President William Ruto akwata kĩvĩla, masya mũthama ũũ ndatosya. O twĩsĩ mũthama nĩwe woombanasya Akamba ala ma UDA vamwe, makũa mũthama. Mũthama Ngai amũtethya akwata kĩvĩla kya commissioner, na mũthama akilya. Mooka masya Penina Malonza eete Akamba mũsele na mboso na iatũ na maiũ isyenda. Meea Mũsumbĩ vuta Penina. Penina anavutwa athi. Ĩso yĩ ĩthei, moombana hotelinĩ Ilovi, masya waziri Alfred Mutua, ndakĩtalĩ, nake avutwa wĩa. Ĩthĩa ti ũu, akũnze kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap, akĩlikye UDA. Naitũ twĩmea atĩĩ, enough is enough. Ĩthĩa nĩmaemiwe nĩ wĩa ũla manengetwe nĩ Mũsumbĩ kũthũkũma, maeke enda ũkũa Akamba ala twĩ namo senior katika silikalĩ. O na wĩ o vo, nĩmenda Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala ũkwĩthĩwa aitambũka kauntinĩ ya Kitui kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka kwĩkĩĩthya mwanya ũla ũnanengetwe mwandu Penina Malonza nĩwatũngwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno vaa kauntinĩ ya Kitui. Na siasa sya Kitui kaunti syanangiwe nĩ nduanĩo. Ũkwĩthĩwa ethĩwa nĩ mũndũ waĩle kwĩka kĩndũ kyaĩle kũsaitĩa, ũsu tũũkũna ũthela. Ũndũ Penina ũnavũiwe nĩ andũ ala angĩ o me ivĩlanĩ mamũvũa eveta, na eveta vai mũndũ ũngĩ. Twĩkũlya Mũsumbĩ atũmanzĩe mũndũ ũngĩ wa Kitui atwĩkie kĩvĩla kĩu kya CS. Mwaanĩko wa kyama kya UDA wenda Ũkamba ũkalea kũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte na kwĩanĩswa kwa mũtalatala wa Mũsumbĩ William Ruto na atei ma kyama kyake vaa kauntinĩ ya Kitui kũkema kwĩanĩw'a ethĩwa atongoi aa mayĩsa kũthũkũma kwa vamwe. Ta akũni ma kura ma Kitui, twenda president oke na blueprint ĩla twamũnengie. Kĩndũ kya mbee, a complete project ila wambĩĩte, na ila stemba mbĩĩsĩ katika economic blueprint, nasyo syambĩĩwe. President, twĩkũkũlya ũke na mbesa, kyondo kyusũĩte ki. Ila ndongoi sitũ syonthe syũmbane na syĩnengane ndaĩa. Oyu twĩ na CS Mutua, ĩtũnĩsye silikalĩ yitũ nĩ broad based. Ithyĩ twĩ ma UDA na twĩ na thĩna na Chap Chap. Kĩmbo mũnene witũ nĩwaisye Mutua nĩwaĩle kwĩmbwa e minister Ũkamba, oyu nĩwe wĩvo. Tũkũlye ndongoi sitũ ila syĩ na kaũ syeka na Mutua. Mutua ndakatinwe. Nĩwe tũsyaĩĩsye atũkusĩsye maendeeo metwe kũũ Ũkamba. Aa menda Waziri Alfred Mutua anengwe mwanya athũkũme wĩa ũla ũnengetwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto ateũlikĩlĩĩlwa. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika nĩmathuthw'a kwĩthĩwa na mathangũ ala mendekaa kũmantha mawĩa kĩla ĩvinda ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya mainavĩtwa nĩ mavuso ma mawĩa yĩla maumĩla. Ũu waneenwa nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua kavindanĩ kala e mwamba na amwe ma makambuni ala meũmantha atwai ma bodaboda kũmaandĩka mawĩa nthĩ sya Ũalavunĩ kana UAE, vala waweta kwĩsĩla ĩtambya yĩu, mũo wa mawĩa nũkũendeea kũoleka vaa Kenya. Ken Mũlinge na maũvoo aa. Aineena kavindanĩ kala watwaĩsye ũmbano na atwai ma bodaboda mũsyĩnĩ wa Machinery kaũntĩnĩ ya Makueni, e mwamba na makambuni ala maendee kũandĩka atwai ma bodaboda 1,200 kũthi kũthũkũma nthĩ sya United Arab Emirates. Doctor Maurice Wambua nũweta kĩsiĩ kĩnene kya aingĩ ma atwai aa ma bodaboda ala aingĩ nĩ amũika kũkwata ĩvuso ya ĩmwe kwa ĩmwe ya mawĩa asu nĩ kũkosa mathangũ ala mekwendeka. Vaithingĩlĩla vata wa mũika kwĩthĩwa na mathangũ kĩla ĩvinda nzikaĩonĩ sya kũtetheka na mavuso ma mawĩa kĩla ĩvinda maumĩla. Especially vaa Makueni andũ mena thĩna mwingĩ, na thĩna ũla mwingĩ vyũ nĩ wa kwĩthwa mena documents ila syaĩlĩte. Na aeni ala maitũ twĩ namo kuma mauma UAE moka kũũ, nĩna twa-agree kana nĩmeũtembea kũũ masisye kana nĩmekwata andũ mevo. Thĩna ũla mũnene wĩvo nĩ documentations. Na yu kĩla ndonya kũlya andũ maitũ nĩ kana kĩla mũndũ aĩle kwĩthwa eyũmbanĩtye. Nĩkwĩthĩwa vandũ vonthe tũthi, tũikosa andũ elĩ kana atatũ kana ana me ready, mena documents. Kuma twambĩa Kilome, twathi Kibwezi West, kũkovika yu ũmũnthĩ twĩ vaa Kibwezi East. Kĩla kĩndũ kyonthe wasya thĩna ũla mũnene vyũ nĩ mathangũ. Ũkethĩa mũndũ enda passport. Lakini enda ũtavya Akamba maitũ kana na arika onthe kana mathangũ onthe ala mũndũ aĩle kwĩthwa namo. Passport no ũndũ ũmwe na kĩvandĩ. Nthĩnĩ wa livoti ya mũvĩa wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ wa Kenya National Bureau of Statistics, KNBS, ya mwaka wa 2019 nĩ kana mainthi va amũika milioni 4 vaa Kenya maĩ na wĩa ĩvindanĩ yĩu. Namba ĩla yongelekaa kĩla mwaka amanyĩw'a mamina masukulu vala kumana na kĩ Doctor Maurice Wambua. Athuthya amũika kwĩthĩwa mayosa mavuso ala meũkwatĩkana ma mawĩa ta aa ma nthĩ sya nza kwĩyũkĩlĩlya kĩũkwati. Kũu ndonya ũtavya andũ aa maitũ maende, ũlũmwengu w'onthe nĩwaendie, makwate mawĩa kũla makakwata, ala meũfanikiwa makwate any European position, makwate nzĩa maende European position. Ala meũkwatĩkana maende ona UAE, maende UAE, na nĩkwĩthwa ndunia yonthe yĩiliu na andũ nĩmatw'ĩkie vandũ vamwe, maende mathũkũme. Nĩ kana mathĩna ala me kũu kwitũ maolekange. Kũvikĩa vau, mainĩ va amũika 10 ala mena mathangũ ma kumala nza wa Kenya nĩmaminĩte kwosa ungu wa walany'o wa Doctor Maurice Wambua, vala wathanĩte kũũngamĩa ngalama syoo sya ũkui kũthi mawĩanĩ asu ma bodaboda nthĩ sya United Arab Emirates. Amwe ma ala maminĩte kũtetheka mayelesya vata wa amũika kwĩvanga kwa ũndũ wa kwaĩlya ũnĩ woo. Amũika mele kwosa kwĩkala na documents syonthe ta good conduct, passport, CV, o kwĩkala ona CVs. Nũndũ chance no kyumĩlaa anytime. Nenda ũneena ĩũlũ wa andũ ala meethĩawa na wia wa ũthi ũthũkũma nthĩ sya nza. Nyie ona ti ũmũnthĩ wĩ w'oka nĩnĩthĩĩtwe ndithũkũma nthĩ sya nza, na ndyaakomana na kĩndũ chochote kĩthũku, nĩveũtengemea na vala ũendete na mũĩkĩĩo waku. Ĩseso yĩĩ yĩkwatw'a kũtwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Kambo na Mũtitũ wa Ndei kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi East nthĩnĩ wa ilungu ya mĩthenya mĩvũthũ yũkĩte mbee wa kũendeea Wote kĩlio mbungenĩ kya Makueni na kĩla kya Kaiti, vala amũika ala maminĩte kũtetheka mathuthya angĩ kwosa mavuso aa ma mawĩa. Nakwata opportunity ya kũthi mũingo, ya kũkwata wĩa wa kũthi mũingo, vala ngwenda kũ advise andũ mwĩkalae mwĩ na mathangũ ũndũ takwa nĩ namo, na nĩnakwata opportunities ya kũthi kũku. Mũtongoi TV kuma Machinery Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken Mũlinge, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩũkũlĩtye we wĩna ũtũmani wĩva kwa Raila Odinga kavindanĩ kaa weteelete kũkũnĩwa kula kwĩyũnĩsya kĩvĩla kya AUC. Nĩona mũndũ ũkwasya mwendea baba Raila ũsindi tene tene nũndũ asyokethya vaa Kenya maandamano makamina syana sitũ, etawa Mwĩĩa kuma Mũlolongo. Ũngĩ akasya, Raila ena mwanya mũseo wa kwosa kĩvĩla kya AU na ũsindi wake ũkaete ũthyũ mweũ nthĩnĩ wa ũteti wa nthĩ ya Kenya, etawa Bernard Mwenze kuma Mbooni. Endeea na ũtũnengelelya mawoni maku kwa 23915. Twamba kũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mbee wa atwai ma mota sya bodaboda mbee wa 440 kauntinĩ ya Kitui nĩmekwĩthĩwa maikwata license sya matukũ aa kana smart card licenses, ĩtina woo kwĩthĩwa maendee na maũvundĩsyo ma ũtwai wa mota, ĩseso ĩla yĩtwaĩĩw'e nĩ mũvea wa ũkui kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa kĩilovia wa silikalĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala meũweta mbanga sya lelũnĩ ta ikwĩthĩwa iioleka kumanwa na ũtũĩka ũla mekwĩthĩwa maikwata kumanwa na ĩseso yĩĩ na yĩla meũweta ta yĩũtetheesya kwaĩlya wĩa woo. Lina Mũsangi ena livoti. Stephen Makau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma bodaboda kauntinĩ Kitui, awete ĩseso ĩna ĩla ĩtwaĩĩswe nĩ serikali ya Kitui ungu wa mũvea wa ũkui ta yĩũtetheesya mũno kwaĩlya ũkui nthĩnĩ wa sekta ĩĩ ya bodaboda. Ame maitũ kũkwata license, actually, nĩ wĩkĩĩthyo kana nĩtwĩthĩwa na atwai ma kivikivi ethĩanĩu lelũnĩ. Na ĩndĩ at the same time, kwa ĩla ĩngĩ, kwa ĩla mĩtuo ya lelũnĩ yendekana, kana mĩkalĩle ya lelũnĩ yendekana, na nĩ wĩkwatyo witũ kana at the end of the day, actually, nĩtũkwata atwai ma kivikivi ala tũtonya kwasya kana nĩ competent, kana nĩ maĩlĩte kwĩmbwa mevo lelũnĩ, maithũkũma nesa, maikua andũ nesa, maũndũ ma mũthemba ũũ, na mayandũ customer sitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩ wunĩko mũnene. Nĩ ĩseso ĩla yaĩle ũgharimu mwana bodaboda mbee wa silingi 10,000 kũsomethw'a na kũkwata license ĩĩ, vala meũweta kĩĩ ta kĩũmaola mũkuo ũndũ ũmwe na kũtetheesya kũolanga mbanga malelũnĩ. Kĩsomo kĩĩ kya training ya bodaboda kũthi kũkwata Smart DL kyaĩlĩte ũkosti mwana bodaboda 10,000 plus, kũtengemea sukulu ĩla ũsomeaa na vala ũkuma wĩthĩa wendete, lakini vai ĩmwe ĩ less than 10,000 plus. Yeah. Hatua ĩla serikali ĩnoosie ũsomethya wana bodaboda, mbanga sya lelũnĩ nĩikũoleka, nũndũ mbali na kũvundĩsw'a kũtwaa, nĩmavundĩsw'e road safety, ĩla mũndũ ũkamanyaa nata waĩle kwĩka e lelũnĩ, na nĩ kĩla ũtaĩle kwĩka nĩ kĩva. Kũu mbanga nĩsyũthi kũoleka. Still, nĩ kwasya kana ĩna wunĩko kwa mũndũ binafsi, tondũ nĩ cheti kana nĩ ĩthangũ na nĩ kadi ta ila ingĩ, no ũmyongelanie na mathangũ ala angĩ ma sukulu, na mbi ũyenda kũkũlya ya vandũ vangĩ, no kwĩsa kwĩthĩa nĩ add value ya kĩsomo kyaku na ũtw'ĩka waku ta mũndũ. Yĩngĩ nĩmaweta nĩ ĩseso ĩkatwaĩĩswa kĩla mwaka wa serikali no kenda kũĩkĩĩthya sekta ĩĩ nĩyaĩlangw'a na kũĩkĩĩthya atwai ma bodaboda nĩmesĩ mĩao ya lelũ ũndũ vaĩle. My training cost ĩla malikie no kũtravel kuma kwaku kũka kũvika vala ũkũvika mũtiani, ĩndĩ cost ĩngĩ manongamĩwe nĩ serikali. Ũndũ ũsu nũnamatanĩthisye na nĩmavikĩa kwĩthĩa maĩkĩthw'a mũtiani vala kwa ĩvinda ĩnini mokwata Smart DL syoo na kwĩthĩa isyamatetheesya. Ũngĩ wa kĩ-finance, wa kĩ-serikali. Nĩngwasya kana kwa ala twavikĩa, twĩmbwa twĩ ma kwĩkĩthw'a mũtiani, twĩkua ĩvinda yaasa, no ta syumwa ilĩ itatũ, smart card ithi syũke. Na nĩ wĩkwatyo witũ kana at the end of the day, nĩtũvika kwĩtha na kyathĩ kĩmwe kĩkamu kya kũnengwe license ithi nĩ silikalĩ witũ. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi, kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Musa. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũmosea matambya momũ ma kĩ-mĩao amwe ma atandĩthya ala methĩĩtwe mayĩkya kĩko isionĩ ila itaĩlĩte na kũtuma mawĩthyũlũlũko maendeea kwĩthĩwa na kĩko. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũveanĩ wa itheka na mwĩana wa masoko, Nathaniel Nganga, ũla waelesya kana silikalĩ nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kũĩkĩĩthya kana nĩkweethĩwa na ũtheu masokonĩ kĩvathũkany'o ma kaunti ya Masakũ, tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Minista ũũ ndaneenaa ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wĩ mwanya wa kũthesya mũsyĩ wa Masakũ e ngwatanĩo na amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya MIT mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩwaelesya kana ve amwe ma atandĩthya na mũno mũno ala matesaa iwa, matumbĩ, katĩ wa angĩ ala methĩĩtwe mailekangya kĩko kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũla kũtaĩlĩte. Ndasya yu silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩendeea ũmosea matambya ma kĩ-mĩao. Asikalĩ maitũ ma inspectorate nĩmeũthiũũka yu maikwata andũ ala meũlekangya takataka ovyo ovyo kũndũ kũla kũtaĩlĩte across Machakos County. Any place in town wavika, na ũyĩkya takataka kũla kũtaĩlĩte, andũ maitũ nĩmekwosa jukumu ya ũthi kũkwosa na mayũ put through the charges ila profined nthĩnĩ wa mwĩao. Twĩthĩĩtwe na thĩna ũngĩ wa andũ maitũ ma hawking, especially andũ ma iwa, andũ ma maiũ, andũ ma watermelon, andũ ma matumbĩ, andũ ma kaawa, na andũ ma vegetables. Maithiũũka mekĩtye takataka all over, anywhere, everywhere, kũndũ kũte designated. Taĩtye, etha nũũkũna wĩa ũsu, number one, osa valũa vaa kwa municipality. The other thing, make sure wĩna ndoo ĩngĩ ya kũkua takataka waku. Ya melon yĩ vava, ve ndoo ĩngĩ ya takataka va. Ya matumbĩ yĩ vava, ve ndoo ĩngĩ ya takataka vaa. Nĩ kenda wamina kũthũkũma viasara waku, wĩse kũtwaa takataka vala vaĩlĩte. Nake mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya MIT ũvonge wa Masakũ nĩwaelesya kana mosie ĩtambya ya kũatĩanĩa na ene nthĩ nĩ kenda kũthesya mawĩthyũlũlũko, ndeka ĩla ene nthĩ methĩwe na mũtuo wa kũtheasya mawĩthyũlũlũko kĩla ĩvinda, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũsyĩ wa Masakũ na mĩsyĩ ĩla ĩngĩ nĩyeethĩwa yĩ ntheu. Nĩtũngĩe municipality ya Machakos County mũvea nũndũ wa ũtũnenga opportunity ĩno ya partnership ya kũ clean town, Machakos Town. Na ĩngĩ nĩenda kwasya, as MIT fraternity, nĩtwĩthĩte tũi give back to the community, maybe through charity work, through trainings of mama mbogas and chiefs. Na ũmũnthĩ tũnandisaidie nũndũ nĩ mũthenya wa love all over the world, kana twenda give back to the community by cleaning the Machakos CBD, nũndũ wa kwĩtha Mother Teresa aisye, wenda kwonany'a wendo, wendo no nginya wĩthe wĩna meko, na wendo wĩna meko wonanasya service. Ũmũnthĩ tenda kũete service to Machakos environment and people and the neighboring counties around. Kwoou ithyĩ twĩ na mũyo mwingĩ na twĩ ready kũ clean Machakos Town. Na takũlya andũ ma Masakũ methe matonya kũ keep the environment clean. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Silikalĩ ya nthĩ ya Kenya yĩweta ta yĩ ngũnũ ĩũlũ wa ũwau wa mpox ũla ũendee na ũkũsĩĩwa, na vala syĩko ingĩ itatũ sya ũwau ũũ syaĩkĩĩthw'a na kũvikya ũtalo wa ala makwatĩkanĩte naw'o 41. Aineena kĩwanzanĩ kya ndeke kya Jomo Kenyatta mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũandĩki mũveanĩ wa ũiiti Mary Muthoni ve mwamba na maovisa kuma ngwatanĩonĩ ya ũima wa mwĩĩ nthĩ yonthe, WHO, nĩmaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩĩte mawalany'o ma kũĩkĩĩthya kana ala meũlika vaa Kenya kuma nthĩ kĩvathũkany'o nĩmeĩkĩwa ũkunĩkĩli mwĩthĩanu mĩvakanĩ wĩvo wa ũwau wa Marburg na Ebola ila iendee kũnyaĩĩka nthĩ mũtũi. Of entry with 419 samples from suspected cases that are undergoing testing. It is important to note that every passenger who is coming into Kenya right now is going through screening. And please let us collaborate with the agencies so that we are able to prevent ourselves from any impending risk that may be coming to this country. We have also been able to have risk communication and community engagement efforts that are ongoing to raise awareness about mpox. However, we must note that there are other threats that have emerged, posing significant risk to public health and safety, including Marburg outbreak that was in Tanzania and Ebola that was suspected in Uganda. These two outbreaks remain active, heightened, and we have heightened risk of cross-border transmission into Kenya. And given our proximity and frequent cross-border movement, Kenya remains at high risk of importation, requiring urgent and coordinated action to mitigate the spread of these two diseases. We are not an alien country, and because of trade and travels between the countries that are around us, we are at high alert. Amwaitũ ala meũtetheka nĩmathuthw'a kwĩthĩwa maitethekea masivitalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmatangĩĩa mathayũ moo na ma tũũkenge twoo. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya mavundĩsyo kwĩ amwaitũ aito na ala mena tũũkenge ĩũlũ wa ũndũ wa kwĩsũvĩa na kũsũvĩa syana syoo, mavundĩsyo ala maendeea sivitalĩnĩ mũnene wa Amref ũla wĩ Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni. Nasi mũnene sivitalĩnĩ ũsu, Patricia Mutinda, ĩngĩ nĩwathuthya amwaitũ ũndũ wa mĩĩle mĩseo ya syana syoo, na o ĩngĩ kwĩvathana na kũtema syana ini. Endelea mambo ya kuzalia hospitali. Hatutaki wamama wetu wapoteze uhai wakati wanapojifungua. Pia tumeongelelea mambo ya SHA. Tunajua serikali, hiyo ndio the insurance, hiyo ndio ambayo inatumika kwa kulipa kwa hospitali. Kwa hivyo leo tumeregister wamama wetu kwa SHA. Umeona hiyo SHA ni nzuri, kuzalia hospitali ni vizuri, kwa sababu wakati wa zamani wamama walikuwa wanajifungua, wanatokwa na damu sana, na wengine wanakufa pamoja na watoto wao. Kwa hii culture yetu ya Wakamba, wamama wanaona meno ikianza kumea wanakata, lakini hivi tulipata daktari wa watoto amewaeleza mambo ya ile dawa mtoto anapewa wakati anahara, wakati ndio asiweze kukata watoto meno. Nimesoma mambo ya SHA na imenisaidia sana. Nimejifungua, ikanisaidia, ikanilipia. Tunashukuru serikali sana. Na tumesoma mambo ya kulea watoto. Watoto tusikate gum cutting, tusifanye gum cutting. Tangu nijifungue mtoto wangu sijawahi kata meno. Juu nimesoma nikikata mtoto wangu meno, atahalisha na atakufa juu ya infections. Ni vyema kuwa na male involvement. Yaani, ukuje ujue bwana, ujue kwa nini bibi yako anakuja hospitali na mtoto. Mũsumbĩ William Ruto nĩwakũlya ngalĩko syonthe ila iendee na kũkitana kũya nthĩ ya Sudan ivikĩĩe kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kũmina ngusanĩsyo vandũ va kũtũmĩa ita, na vala andũ aingĩ maĩtye mathayũ, angĩ makasya mawĩkalo na ũtethyo ũkasiĩĩwa kũmavikĩa. Aineena kũya mũsyĩnĩ wa Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia, nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũneenanĩsya kaũ ũsu na kĩvikĩtwe nĩ Prime Minister wa Ethiopia Abiy Ahmed na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya nthĩ syonthe UN Antonio Guterres, katĩ wa atongoi angĩ, Ruto nĩwaathana kwongela milioni 129 kũtetheesya ala makũnĩkĩte nĩ kaũ ũsu, vala yu ũtethyo wa Kenya ũkwĩthĩwa ũivika milioni 258 kwa nthĩ ĩsu ya Sudan. US dollars to demonstrate our support for the Sudanese people. Finally, we urge all external actors supporting the warring parties to refrain from actions that further endanger the lives and future of the Sudanese people. As members of the Africa Union and the United Nations, we must uphold the fundamental principles of respect for territorial integrity, national sovereignty, and good neighborliness in our pursuit for lasting peace and stability in the Sudan. This crisis is not just Sudanese. It is a regional and a global concern, impacting lives, livelihoods, and stability across the Horn of Africa and beyond. Global solidarity is essential to ensure the Sudanese people receive food, clean water, basic health care, including vaccines and medicines, and protection against violence. As the holy month of Ramadan approaches, urgent action is required, not just in words, but through tangible commitments to alleviate suffering. Ethiopia will continue to stand with Sudan in its time of need, sharing from our limited resources and maintaining an open door policy for Sudanese seeking refuge. Na ĩndĩ ndikunĩkĩla o ũtũmani ũmwe, nĩona mũndũ ũkwasya, "Baba Raila avĩta kana avalũka, bado no witũ," easya etawa Joshua Mutua Mũsaũ Mũoka wa kaunti namba 017. Nĩkwatĩ ĩsu nĩ kaunti ya Makueni, na ĩndĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, na ĩndĩ tũmwendea Raila ũsindi nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya AUC kula ila syũkũnwa ku mũthenyanĩ wa ũnĩ kũya Addis Ababa, nthĩ ya Ethiopia, ũla ũkwĩthĩwa aisindana na andũ angĩ elĩ, ũmwe kuma nthĩ ya Djibouti na ũngĩ kuma nthĩ ya Madagascar. Na ĩndĩ tũkũendeea kũminũkĩlĩlya mũthenya waku nesa wa Valentine's. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.